Зӕрдӕвӕрӕны мӕй ӕхсӕзӕм бон паддзах Екатеринӕйы бардзырдмӕ гӕсгӕ бындур ӕвӕрд ӕрцыдис Дзӕуджыхъӕуы фидарӕн. Уӕды рӕстӕг дӕр дзы ӕрмӕст ирӕттӕ нӕ цардысты. Ардӕм ралыгъдысты Гуырдзыстоны цӕрӕг сомихӕгтӕ Тифлисы, Хъызлар ӕмӕ Гурийӕ. Сӕ нымӕц фыццаг сӕдӕйӕ фылдӕр нӕ уыдис. Хӕдзӕрттӕ аразыны размӕ уал сфӕнд кодтой аргъуан ӕрӕвӕрын. Со дня появления крепости Владикавказ, то одно из первых гражданских населений, которое подселилось под стены крепости, это были армянские торговцы, которых специально разрешили поселиться у стен Владикавказской крепости, где сейчас нынешняя площадь Свободы, там была базарная площадь, где торговали эти купцы. И вот этот район будущий, это улицы Красноярская, Купеческая, где мы сейчас находимся, сложились. И они были заселены. Сначала это были мелкие лавки купцов армянских в основном, потом построены были побольше дома. Плюс к ним еще добавлялись и беженцы из территории Турции в ходе русско-турецких войн. Оттуда некоторые переселились сюда на более благодатные, спокойные места армяне. И в результате где-то уже к концу 30-х годов 19 века армянская община стала просить разрешить построить свой храм. Это было разрешено было, и первая церковь на этом месте и возникла. Это 1843 год, еще когда была крепость. То есть там находилась крепость, а здесь уже была выстроена деревянный храм армянский для местной общины. И это был фактически это третий храм христианский на территории вот, будущего Владикавказа. Библийыл ӕнцайгӕйӕ ахуыргӕндтӕ ахӕм хъуыдымӕ ӕрцыдысты, ӕмӕ Нойы фырт Иафетӕй ацыдысты сомихӕгтӕ. Ӕвӕццӕгӕн чырыстон дин ӕнцондӕрӕй уый тыххӕй райстой. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕмӕй Чырыстийы минӕвӕрттӕ Фадей ӕмӕ Варфоломей ӕрхастой. Уый тыххӕй сӕ дин хонынц апостолон. Цӕмӕй хицӕн кӕны? Уыдон Чырыстийӕн йӕ уӕларвон равзӕрд йӕ зӕххон цардӕй раздӕр ӕвӕрынц. Дзуӕрттӕ сӕхиуыл ӕфтауынц галиуӕй рахизырдӕм, стӕй дзуӕртты къамтӕм къаддӕр кувынц, кӕнӕ та сӕм бынтондӕр нӕ кувынц. Нудӕсӕм ӕнусы кӕронмӕ сомихӕгты нымӕц мин ӕмӕ ӕрдӕгӕй фӕфылдӕр. Хъӕдын аргъуаны бынат нал фаг кодта, ӕмӕ ног аргъуан самайыныл дзурын райдыдтой. В середине 60-х годов армянская община, которая стала уже побогаче, они решили переделать ее в каменный храм. Их поддержал тогдашний начальник Терской области генерал Луис Меликов, сам армянского вероисповедания. И этот храм в честь Григория Просветителя был перестроен. Это 1867 год. Его переделали в каменный. Ну, такая была простая архитектура на тот момент. Григорий уыдис хъӕздыг бинонты фырт. Йӕ фыд лӕг амардта ӕмӕ сӕ ӕнӕхъӕн бинонтӕй сыскъуыдтой. Григорий ма йӕ хъомылгӕнӕг бамбӕхста. Йемӕ чырыстон бӕстӕмӕ фӕлыгъдис ӕмӕ уый руаджы лӕппу фервӕзт. Чысыл фӕстӕдӕр сывӕллоныл саргъуыдта. Григорий куы бахъомыл, уӕд хъуыддаг бакодта. Йӕ бинойнаг чырыстон дин йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг айста ӕмӕ цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ бынтондӕр моладзандонмӕ ацыд Хуыцауӕн лӕггад кӕнынмӕ. Григорий Ромы паддзахмӕ кусын райдыдта. 287 азы ромӕгтӕ Арменимӕ куы рцыдысты, уӕд Григорий дӕр семӕ уыдис. Ромӕгты раздзӕуӕг чырыстӕттимӕ карз тох кодта. Фӕлӕ уыцы рӕстӕг дӕр лӕппу Чырыстийыл йӕ зӕрдӕ не сивта ӕмӕ йӕ йӕ цӕстӕнгасы тыххӕй 15 азмӕ уӕрмы сбадын кодтой. Ныр уыцы ран йӕ номыл аргъуан лӕууы. Куы йӕ суӕгъд кодтой, уӕд ӕй Удивительно, англичанин, архитектор Симонсон, который работал в Кавказских минеральных водах, его пригласили, первое здание он построил. Изначально церковь была в 30-х годах домовая, молельная, деревянная, какое-то частное сооружение. Церковь на самом деле не характерная для армянской средневековой архитектуры. Она уникальная как по плановой композиции, так и по пространственной структуре. В самой коренной Армении по сей день нет ни одной церкви пятинефной. Ацы аргъуан йӕ рӕзтӕй никуы ӕрлӕууыд. Сомихӕгтӕ куыд фылдӕр кодтой, афтӕ рызтис уый дӕр. Опять идет время, купцы армянские еще богаче стали. Все, и стали думать, как бы еще украсить свой храм. И в конце XIX века уже, где-то в 1897 году, был разработан проект внешнего переделки, немножко расширения и переделки с элементами такой красивой архитектуры были сделаны. Были приглашены специалисты из Эчмиадзина, Центра армянской религии. И в 1902 году была обновлена церковь. И она приняла вот тот вид, который мы сейчас видим. Только опытный глаз, если внимательно будет наблюдать за фасадом, он найдет места, где поздняя, более поздняя пристройка сделана. Кирпич тот же, поэтому в глаза ничего не бросается. Советон дуджы рӕстӕг уырнӕг адӕм цалдӕр азы дӕргъы тох кодтой сӕ кувӕн бынат фехалын ма бауадзыныл. Уымӕй уӕлдай ӕхгӕд дӕр не рцыдис, фӕлӕ йӕм ӕргомӕй цӕуын дӕр нӕ уӕндыдысты. Ӕрмӕст ын йӕ бахизӕн фӕивта ног паддзахад. Центральный вход был вот отсюда, вот он он. Это уже в советское время, когда здесь сделали трамвай, перенесли на эту сторону, это середина 30-х годов. Тогда пришлось этот вход закрыть и сделать сбоку. А до этого все года был вход отсюда, основной центральный вход. Абон сомихаг аргъуан у культурон цыртдзӕвӕн ӕмӕ паддзахад архайы йӕ бахъахъхъӕныныл. Фаронӕй ӕрхуыйӕ сагъуыстой, ӕндӕр дзы ницыуал ис ивӕн. Йӕ кӕрты лӕууынц ӕртӕ хачкары, чырыстон дины нысантӕ, цыртдзӕвӕнтӕ. Рагзаманты-иу аргъуан куы ныппырх, уӕд-иу сомих хачкармӕ кувын райдыдтой. Уымӕй уӕлдай ма аргъуаны кӕрты ныгӕдтой зынгонд адӕмы. В ограде церкви были похоронены некоторые боготворители, там купец Ганджумов, его сохранилось надгробие. Были еще некоторые, которые не сохранились, к сожалению. Армянская община была довольно большая, и они планировали даже построить еще вторую армянскую церковь по, выше по улице Армянской. Там была такая небольшая Карская площадь, ее называли, и вот там планировалась постройка второй армянской церкви. Ну, как бы из-за Первой мировой войны это как бы проект отложили, и потом он не осуществился. Аргъуанмӕ абон дӕр ма цӕуынц Ирыстоны цӕрӕг сомихӕгтӕ. Рагзаманты йӕ алыварс чи цардис, уыдоны алы рӕттӕм арвыстой, сӕ хӕдзӕрттӕ сын ныпырх кодтой. Фӕлӕ уӕддӕр Советон Цӕдис нӕ фӕтых ис сомихаг аргъуаныл. Хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ аргъуан пырх кӕнынмӕ куы ӕрбацыдысты, уӕд адӕм ӕфсӕн машинӕты раз ӕрлӕууыдысты, цӕмӕй сӕ ӕввахс ма бауадзой. Сомихӕгтӕн сӕ къухы бафтыд аргъуан ӕнӕхъӕнӕй бахъахъхъӕнын ӕмӕ дзы раздӕрау Хуыцауӕн кад кӕнын. Ардӕм цӕуынц куыд кувынмӕ, афтӕ се взаг ӕмӕ культурӕ базонынмӕ дӕр. Кусы дзы скъола. Адӕм сӕхӕдӕг дӕр ууыл тынг зӕрдиагӕй архайынц. Сӕ ахсджиагдӕр нысаныл та нымайынц историон ӕмӕ культурон бынтӕ ма фесафын.